Uragitora hingo none ngaha tubwira amazina ya Olegue yiswe n'abavyeyi yose Baraka Olegue yagitoye vuga gose hajamini Baraka Olegue yagitoye hoya uvyemeza naze ngaha yagitoye umupeti yagitoye peti yangu ni Salimiye kwanza witwa gute David Olegue usanzwe umukurikirana urakunda ibikorwa vyiwe papa agaflash kawe no musura gatahanye harimo indirimbo za Olegue amaudio ndetse n'indirimbo z'ama amaflash urabona ko ariko aragenda ngenda babaza ibindi bibazo agaflash uwonyera gatahanye na gaflash ka 16 giga karimo indirimbo za Olegue harimo ama video harimo n'amaudio niyashika muhira uraza kumwumvisha mama sivyo mama waramuzi Olegue mama wapi ndamuzika ntagatekore uze kukavuza rero kugira mama wawe yumve n'indirimbo ya Olegue ziranutse tumenyane binashabanze tuvungane haya basi ukunda mademu from StarTV257 nikula kuri ukichora mziga na kupa nyamu na kula vraiment je te jure tu es très nouveau ordinary ure mu kamerani muki umukamerani nawe umukamerani sawa Yes bakunzi ba StarTV257 murazi kunda bakunda cyane gose iyi ni StarTV we have the best exclusive news tubabwira ko tubakunda cyane gose nababwiye ko nzabazanira creation zitandukanye dufise ibiganiro miti dufise home n'ibindi bitandukanye love in town iyo byose n'ibiganiro bica kuri StarTV257 no musi nakuzaniye ikiganiro kindi utarabona ku yindi TV Afrika nzima uburundi buzima uza kubona kuri StarTV257 ni kiganiro bita kimararungu ndanashimira umuntu yagize icyakoze kugira atange sponsor zitandukanye support kugira nanjye mbandanye kubaho no musi turi kumuririmbyi ni Olegue n'umuririmbyi novuga yuko ariko arabikora neza cyane uno musi niwe duhagaze ko turi kumwe n'abandi ba brother nga ndazi umuririmbyi Olegue muramuzi Olegue muramuzi muramuzi mwavyumvise ko bamuzi uko biri kose rero ukuntu bimeze no musi ukuntu bihagaze ndaza kubabaza ikibazo kuri Olegue ugitora nza kumuha flash nziza cyane flash y'umutonore nshasha 16 giga atuye akabazo gusa nza kumubaza ama flash ariyo ni menshi cyane uza gutora ikibazo nza kumuha flash ya 16 giga irimo indirimbo za Olegue ndetse n'ama video niyashika muhira arashobora kuraba cyanye agashira mu karadio harimo n'ama audio n'ama video ufise akaradio uca wumviriza ama audio ufise televiziyo uca wumviriza uraba kandi uno musi rero ninde wa mbere ashaka ko ndamubaza ikibazo urashaka ko ndakubaza egera ngaha rero umeze neza meze neza urakomeye bakwita gute na Trésor usanzwe uba ngaha mu Nyakabi usanzwe uba ngaha mu Nyakabi ganyene Olegue uramuzi uramufana okay ndashaka kutubwira amazina yose ya Olegue yiswe n'abavyeyi ntavyo kubwirana sha Afrika ije uyu kiramunaniye ikibazo kiramunaniye muri tumaraniro ngo bachavuga ati ikibazo kiramunaniye uno musi turi muri StarTV257 peti yangu uri ready uragitora hingo none ngaha tubwira amazina ya Olegue yiswe n'abavyeyi yose Baraka Olegue yagitoye vuga gose hajamini Baraka Olegue yagitoye hoya uvyemeza naze ngaha yagitoye umupeti yagitoye peti yangu ni Salimiye kwanza witwa gute David Olegue usanzwe umukurikirana urakunda ibikorwa vyiwe papa agaflash kawe no musura gatahanye harimo indirimbo za Olegue amaudio ndetse n'indirimbo z'ama video niwashika muhira uraza kumushigikira na cyane cyane kugira tubandanye gufasha abaririmbyi biwaje sivyo none papa shimira rero waguhaye ako ka ndamushimiye kwe nibaze kutaza kugenda ugume hagufi okay turabandanya n'ibindi bibazo urabona uwa mbere agaflash aragatwaye bereke ko ari 16 giga ni Gishasha niba bavuga ati ngo nazanye ivy'amanyanga dushaka abaririmbyi bacu kugira bashobore gutera imbere nico gituma navuze ati nka Starboy jora gukora igikorwa nk'iki kugira abaririmbyi tubateze imbere okay uwundi ashaka kwishura ikindi kibazo na wundi nta wundi ushaka ndakubaza uri ready
jewe ndi umufanzi wa Olegue ariko jewe sanzwe nkunda indirimbo ziwe ariko je nanje rega mpora ndi underground mugabo. Okay, reka renda kubaza ikibazo ngiki ORG Olegue yarigeze gufungwa mu bohero rikuru rya Mpimba yafunzwe hasohotse indirimbo iyo ndirimbo niya iyo ndirimbo ndayibagiye umva nuri umufani wa Olegue. Okay, egera ngaha papa. Okay, uko biri kose urumva ko ari utubazo ndiko ndagerageza kubabaza uko biri kose nta bintu byo kubwirana mubwiranya zo bari trisheri siko none witwa gute papa? Ndayishimiye Salim. Umeze neza? Yego. Urakurikirana umuziki w'indondo? Yego. Wo mu Burundi ukunda abaririmbyi abaye papa? Olegue uramukunda? Uno musiko turavugana ORG Olegue yarigeze gufungwa mu bohero rikuru rya Mpimba arafungwa bivanye n'indirimbo yaraheje gusohora ndetse n'amasanamu. Iyo ndirimbo yari ihaye papa? Délégué général. Délégué général. Wo turirimbira gato nimba atari ibanga? Yego. Twagiye. Délégué général. Akaji hejuru. Ndi délégué général abandi barabesha ye. N'abasomesha ye. Yabitoye nawe reka tumuhe agaflash cyo kugira ibintu bigende neza amatubandanye bano bantu bo munyakabiga barakunda délégué ari we ORG Olegue n'ubu turamuhaye agaflash ka 16 giga kugira nawe agenda araba indirimbo za Olegue ndetse yumvirize n'indirimbo za ORG Olegue akavura kabaye kenshi tumanze tujya ahantu hatarakavura ndayigwaye kugira ugende ushire mu radio na mama wawe na papa wawe baze kumviriza indirimbo z'umuririmbyi wo Burundi. Urakoze cyane. Okay. Uko biri kose rero turabandanya ni StarTV257 gerageza kubazana ibintu bitandukanye kugira abaririmbyi bacu abaririmbyi bo mu gihugu cyacu Burundi kugira tubandanye kubashigikira ndetse banatera imbere. Papa wowe nushaka kwishura ikibazo? Naje no cishura kabisa bigenze uko no bandacumva. Okay. Uko biri kose ORG ni umwana mu bandi bana. Ako ba Olegue bavukana ari bangahe? Olegue agira kanga kabisa je kuba no baneshwa ikibazo cha Olegue yuko abana babivukana no bambesha uko sindoma no precisa neza ikiganiro ciwe yuko abana babivukana magusa Olegue ndamukunda kuko ararimba indirimbo zingohera. Okay, indirimbo amaze kuririmba uzi kuryohera udushishirize ko gato. Indirimbo zoba za Olegue zoba zingohera no ndazonkunda kuzumviriza ndakunda kumviriza indirimbo bavuga ngo abademu ngo ya mucanga ngo ngiye ngo kudanaza ngo abademu ngo abademu korayum ngo zademu ngo muragura none uragura jewe ndakunda kuzumviza gusa kuba mbazi uko abademu babagura nanje uca wigurira nawe uhora wigurira birangyohera wigurira idemu naje namanza kubagura kabisa. Okay, uno musi turi kumwe ngaha anye tuko turashaka kugira abaririmbyi bacu abaririmbyi gucacu Burundi kugira bashobore gutera imbere nico gituma kuri Star TV nazanye ikintu nkiki kugira umuntu atoye ico kibazo. Uno musi turi kuri ORG Olegue ejo tuzoja kuri Kiriku ejo tuje kuri Bface ejo tuje kuri Big Fizo. Ikibazo gikurikira ni iki ngiki Olegue aheruka gusohora indirimbo shasha mbega iyo ndirimbo yitwa gute? Umaze gutora iyo ndirimbo mbega ushobora kumbwira aba boss batanu yavuze muri iyo ndirimbo ubona bajeje na ingo wewe nabonye urakeneye flash ndazimwo umuntu witwa Biziranoze. Indirimbo yitwa gute? Iyo ndirimbo bamwitwa ngo aba boss ngo tumenyane. Yitwa aba boss tumenyane ariko koja mu bana kumvisemo aba boss tumenyane. Aba boss tumenyane no bana indirimbo yitwa gute? Iyo ndirimbo sishobora kuba yumviza neza gusa ako kajambo aba boss tumenyane na 00 bana mwumvisemo ariko mwagusa sishobora kuvata indirimbo yitwa gutya. Ndashaka kundi umuntu yishira ikibazo neza. Indirimbo yitwa gute? Aba boss batanu bavuzwe muri iyo ndirimbo. Akuna mutego tayari tugende ku kindi kibazo egera ngaha boss. Nawe ntona kuri umu boss. Nani uyeme wambaye ikirato kizimvye ni pataro rizimvye. Okay, indirimbo yitwa gute? Aba boss batanu bavuzwe muri iyo ndirimbo ni bande na bande? Iyo ndirimbo yitwa boss. Aba boss batanu waravuze Ziranotse na Venera hamwe na Siyoni hamwe na Mutama
umutama ndamwiba babiri ndabibagiye kwe urabibagiye Yego kweli. kirakunaniye ikibazo uragitoye kirakunaniye kibazo kirananiye gato Okay. Uko biri kose reka tere tubandanye duteza imbere umuziki wacu mu Burundi kugira abaririmbyi bacu babandanye batera imbere. Benshi turumviriza indirimbo ariko kubera tuba dufise ubwo buflash, nico gituma nazanye flash kugira utora ikibazo hama agire ntashobore kucishura hama bigende fresh. Nta ucishura tukirekereye tucihose. Basi ndashaka umuntu umwe aririmba umunota wose indirimbo ya Olegue. Nimba mumunaniye n'ibibazo. Turabandanya n'ikiganiro cacu nabaririmbye novuga bariko barakora birondeza na cyane cyane ndakubwira yuko ari nouvelle generation kugira tubafashe nimba ari umuntu adashobora kugira ubushobozi bwo kugira telefone atuma agira na flash kuko ushobora kugura iradio ya 50000 ya 25 muga iradio ya 200000 nto yigure. Turacabandanya kuri ca kibazo nyene. ORG aheruka gusohora indirimbo yitwa gute? Vuga ababosi batanu yavuze mu ndirimbo niwe batora agaflash ya muco gatahana. Uragarutse muze wabamenye cyane babakubwiye nabiyutse iyo ndirimbo cyane gufata. Okay, iyo ndirimbo ni yahe? Aba boss batanu bavuzwe muri iyo ndirimbo naba Olegue muramufana ego turamufana ego turamufana sa mushakiki umuziki sa mushakiki umuziki ababosi tumenyane bo yitwa boss umubosi wa mbere yitwa Siyoni na Ziranotse na Venera na Polinari na Mutama Eric. Polinari Mutama Eric Rambo di Burundi mani ndabikubwiye ndake Wapi navyibutse navyibutse kwe nayisanze ndabaza wari usanzwe ubazi Olegue uramufana ndamufana twagire no karirimbo ka boss ririmbo tuntu basi n'udusari natunga bana sinzi ko noyibuka neza kwe wewe uzi ko ari boss gusa ndazi kitangura ati Olegue muramufana Wewe uramufana je ndamufana ni igituma umufana kubera indirimbo ziwe aririmba neza cyane kwe Okay, amaflash urabona ko ariko aragenda ngenda babaza ibindi bibazo agaflash uwonyera agatahanye na agaflash ka 16 giga karimo indirimbo za ORG harimo ama video harimo n'ama audio yashika muhira uraza kumwumvisha mama sivyo mama waramuzi Olegue mama wanje wapi namuzi ko ntagatekore uze kukavuza rero kugira mama wawe yumve n'indirimbo ya Olegue sawa. Of course my name is Mr. Recorder, Mr. Meat, Star Boy, Ekianje de la Capitale. Iyi ni StarTV257 pardon sorry papa. Ega nawe uri mu boss. Wowe wavuze ko umukunda Olegue. Uramufana. Yego nokuri. Wewe ndamufana n'indimo ziwe mu radio je wanje nguma ndamuvuza Olegue. Wowe uvuga ati kwera yavuze ko basumi baby. Nawe yisuma. Gusohoka urabe ibaby. Ibaby. Yo. Ako nyenda kumvise gashobora kunjohera gose. Kuko Jesse nkunda gufata ku mutwe ariko muga gusa Olegue ndamufana. Turinga kugira umuziki wo mu Burundi kugira ushobore gutera imbere, ushobore kuva aho uri ugera imbere. Uno mutipe avuze ko amufana bibaye ngombwa yuko ndamuhaga flash nawe. Ibibazo byamunaniye ariko yari yagerageje. Bibaye ngombwa yuko ndamuhaga flash nawe basi nimba hari indirimbo tumva neza azoyimenye biciye muri flash siko none uzurazumvira wabuze amahera kukuzigura kuri uzurazumva flash Ewo kabisa ko wesa jewe Olegue ndamufana gose uko aririmba indimbo zinjohera sana zimwe zo gusoma baby ndaye yo igarenda nayikubitemo n'abakiriye yo ndabatwaye bavuga ati soka usanga uri umushoferi watagisa imisi yose dushirayo bunyene twumvirize kwivuga mukanya mu mwanya gusa imodoka bariko bayikora iri kuri garage naho noja nani ntwari nimero yiwawe zoza ndagutelefone uzurantwa nta kibazo bashizemo indirimbo zawe no banyenda yifise ubunyene ndayiguhereza naho wo telefona abakiriye turi kumwe Nabwo ati indirimbo za Olegue ndikunda muri image man. Uko biri kose reka tuvuga ati reka tumuhereze nawe na gaflash urumva ko amufana ya taxi ni yadutwara kugira bize bigende neza. Muteza kumva izi za Olegue. Nawe ndamwaye gaflash ka 16 giga dushaka baririmbyi biwacu ko batera imbere tudashizemo ingufu twebwe abajournaliste umuziki ntuzoshobora gutera imbere. Rero nka Star Boy navuze ati tuno du flash tuza gufasha abantu benshi harimo indirimbo zose Olegue amaze gusohora na ya yindi yidem irimwo igarena nayikunda n'abakiyonda bayishizemo baca baryoherwa gose komera aha hose irimo. Okay, reka rero tubandanye turabandanya n'ikibazo novuga ikibazo ca nyuma ucishura rero ari
Oya uwo namuhaye ashaka twari mwe mushaka kuzimara. Okay uwo yaronse no ushaka ndakubaza. Okay gera nga. Okay ega numva ikibazo ngira ndamubaze. Okay badukurikirana kuri Star TV cyane cyane ndakubwira ati uno musi birabaye uno musi dukoresheje flash si nyinshi cyane. Ni uburyo nyene novuga nagerageje gushiramo ingufu ziwanje nka Starboy kugira umuziki wacu ushobore gutera imbere, ariko biri kose ni ikiganiro kigiye kubandanya twita kimararungu. Tunashimira na Steve asanzwe ari muri Sweden, nawe novuga arimwe mu bantu banteye inteke kugira kino kiganiro kibandanye kizobandanye gica kuri StarTV257. Genda kubaza ikibazo cyanyu. Olegue aheruka kuja muri competition Tagata na Primus novuga yuko ni imwe mu mahigano yabaye kandi yarimo akanoti katari gake cyane. Olegue yabaye wakangahe yatahanye amahera ngana gute? Olegue yatahanye 15 million. Yabaye yatahanye ikibanza cya kangahe? Cya kabiri. Oya cha gatatu. Olegue yatahanye ikibanza cya gatatu. Yabitoye canke byamunaniye? Yabitoye canke byamunaniye? Yatahanye ikibanza cya gatatu. Ikibazo cyamunaniye. Ingo ngaha we. Okay. Olegue aheruka kuba Tagata na Primus Star. Yaratwaye agashimwe, yaratwaye amahera atari make cyane, yaratahukanye ikibanza kandi kimeze neza cyane gose. Yabaye wakangahe yatwaye agafaranga kangana gute? Yabaye wa kabiri atwaye 15 million. Uyagitoye peti yangu. Wabona ko vyakunaniye? Wagitoye uragikwepa. Uno mu boss reko yaragitoye niwe tshadwa ku gaflash. Sivyo none? We nawe uzondondera ndaguhe iyindi onde moshi. Akira. Novuga yuko Yes, of course, my name is Starboy from StarTV257. Iyi ni televiziyo yanyu mukunda cyane gose. We have the best exclusive news. Uno musi natembe bano ba brother, uno musi ndiga munyakabiga ejo nzoja handi. Abantu bose barosa ama flash begere ngaha gatoya. Begera ha. Ndashaka umwe turabe hariya kuri kamera. Uno musi nabazani du flash kugira mushobore gutera imbere na cyane cyane kumviriza indirimbo za Olegue ariwe Baraka Olegue. Akajambo ku bantu bakuzaniye agaflash n'akajambo ku bakunzi ba Star TV kugira duce dusa nabasoze. Akajambo noshikiza kuri Olegue. Olegue no muririmbyi mwiza cyane kandi aturyoya niyo tuzavuza indirimbo ziwe twazemera sana. Dusabye ko yoguma dusohorera imiziki myiza iduryohera cyane. Kuko iyo tuyo turumviza indirimbo ati soka urabe ibebi. Sohora rero gore bebe. Ijya ndirimbo iratujohera sana kuko abayabantu bazagura ibebe nabo bayumvise baca bagura ibebe bameze neza. Nagi uravyumva cyane. Okay. Kubaguhaye flash nabo akaja. Abampaye flash nabo ndabashimire cyane kandi karibu kuba boza nga kuri iyi station bayitwa iri impande ya Kuri New Company. Ahubwo rero karibu ngaha Olegue taxi wawe niya dukeneye kumubona bayitwa Sharome ringa nahoza nkayikwereka bayitwa Sharome ngiye nabwize abakiriya ti so kurabe ibebe iyo ndirimbo yarangyoheye cyane sawa Olegue twakeneye kumubona renga hari nawe yanditse umuza tumubone ngaha uko biri kose rero bavuga ati akaryoha nigahera mu tama ariko kagira gahere twigende nta kibazo. Je nitwa Starboy unkeneye inovora tuma twinovora. Je nitwa Starboy ndi umujournaliste kuri Star TV. Unkeneye tuzokora byinshi. Ure mu kamera urama nakanimero kugira nzoze ndakuronde. Ure mu kamerani muki umukamerani nawe umukamerani sawa bamwe bamwitangwiki bamwita mandevu uko poa. Okay ubundi muntu yarosaga flash hano akajambo kubaguhaye flash n'akajambo ku bantu badukurikirana kuri Star TV 257. Je ndashimiye kweri Star TV wakoze kandi muzokwame mugaruka. Yes tuzogaruka. Mushobora natwe kuduteza imbere. Yes of course. Namwe ababaririmbye ndashaka ko mubateza imbere. Zino ndirimbo ndashaka yuko aho muri hose zibandanya kumvika. Olegue.
abandanye uko nyene atera imbere. Yes, of Twe course. turamufana abafana ba Olegue. aho ni fresh. Papa nawe akajambo kanyuma ko gusozera kagasoni karogi papa. Jewe bwa mbere na mbere ndashimiye Olegue. Bwa kabiri nkashimira abo fatikanije nka StarTV. Yo StarTV. Nabaje kudufata mu mugongo bose. Imana iguhezagire papa. Nawe mugira ibihe byiza. Ubundi akaronsa ari hehe papa nawe we wagerageje bwa mbere biranka mugavuga ati genda garuka nkubite mo ya mbiri basi mworoke Kizimbabwe. icambere ko noshimira Olegue abikora neza kandi n'ubu yobandanya abikora neza. Big up sana. Imana iguhezagire. Nawe usigaye ni wewe papa umuzungu uri umumeti nawe shima rero. Ndamushimiye kweli sana. Azohore muzogaruke n'undi munsi. Imana iguhezagire. Yes, of course, my name is Mr. Recorder Star Boy in StarTV257. Igerageza kubazana amakuru atandukanye. Dufise ibiganiro bitandukanye no musi nakuzana ikiganiro nita kimararungu kugira tubandanye gushigikirana, kugira tubandanye guteza imbere abandi. Hari abantu batagira amahera yo kugura agatelefone, hari abantu batagira amahera yo kugura agateleviziyo, mungafise akaradiyo. Tuno du flash nashizemwe indirimbo zibona za Olegue ndetse shiramwe n'amaudio kugira nibagira muhira bize kora kugira babandanye bakurikirana. Sindi ko ndakora kuri Olegue gusa. Abaririmbyi bose b'abarundi tuzokora ariko no musi nashimye guhera kuri Olegue. Aje dushobora kuja kuri Kiriku, tukaja kuri Big Face, Big Fizo ndetse n'abandi kugira tubandanye gutezanya imbere. Imana ibamezagire cyane. We have the best exclusive news. Fasha warafashijwe. Nico gituma nanye ndiko ndafasha abandi baririmbyi kugira bandanye gutera. Golden Paint nimwe mu mahinguriro akorera hano mu Burundi. Nihinguriro rihingura amarangi atandukanye y'ubwoko bwose. Muri ayo marangi ushobora gusangamwo World Master, nimwe mu marangi ameze neza cyane ashobora kumara ikiringo cy'imyaka 10 utarahindura iryo rangi. Hakabaho na Wedagwa, imwe mu marangi ashobora kurinda imbeho ndetse n'imvura. Ushobora kuronka n'izindi zose wifuza. Golden Paint dukorera hano mu gisagara cya Bujumbura muri quartier Industriel Avenue Boulevard Mercure Ndadaye à côté de station Mogas akabigare. Ushobora kugira komande y'amarangi yose wifuza ugatanga n'umunsi wifuza ko iyo komande kwigushikirako ikagushikira mu kanya gato cyane. Wowe ufise ikibazo duhamagare kuri 69 ubusa 38 cyanye 75 980 882 cyangwa ukaturondera 79 834 398 cyangwa mukadusanga aho dusanzwe dukorera muri quartier Industriel Avenue Boulevard Mercure Ndadaye à côté de station Mogas ugira ushike gato kuri Brarudi uva kuri lycée de Lac Tanganyika. Golden Paint turabambira.